Functions. WP_deregister_script. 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 Supprimer un script enregistré. Remarque. Des sauvegardes intentionnelles sont en place pour empêcher que des scripts d'administration critiques, tels que jQuery Core, ne soient désenregistrés. Donc là, ce qui va être intéressant, c'est qu'on va pouvoir utiliser le système de dépendance. Ça veut dire que on va pouvoir dire, lorsque je enregistre le script Bootstrap, pour pouvoir fonctionner, Bootstrap il va avoir besoin à la fois de Popper, mais il aura aussi besoin de jQuery. Ce qui est très intéressant avec ce système-là, c'est que maintenant, lorsque je fais un WP_enqueue script, je peux lui dire, je veux juste charger Bootstrap. Automatiquement, il va détecter que Bootstrap dépend de Popper et de jQuery, et vu que ça dépend, il va charger ses scripts dans le bon ordre. Donc c'est très intéressant à ce niveau-là. Donc nous, ce que l'on peut faire, c'est lui dire WP_deregister, et je veux ne plus enregistrer jQuery. Comme ça, je vais le remplacer par mon jQuery à moi, qui est une version peut-être différente, et je vais pouvoir l'utiliser. Alors après, il faudra faire attention, parce que si des plugins ont besoin de jQuery normal, ça pourrait poser des problèmes de compatibilité. Donc peut-être avoir ici un jQuery min plutôt qu'un jQuery. Mais dans tous les cas, voilà comment on peut gérer les assets CSS et JavaScript depuis WordPress. On va utiliser le hook WP_enqueue_scripts et à l'intérieur, on va pouvoir enregistrer des styles et enregistrer des scripts. Si jamais on veut écraser des scripts ou des styles qui sont déjà enregistrés, il faudra penser à les désenregistrer au préalable pour ensuite le remplacer par ce que l'on veut. Une fois que l'on est satisfait, on peut faire un WP_enqueue_style et WP_enqueue_script. Automatiquement, le système de dépendance va s'assurer que l'ordre de chargement est bien respecté. WP_deregister_script. WP_deregister_script. WP_deregister_script.